Hai, sahabat, kembali lagi di channel Status Artis. Kali ini saya akan menyajikan kabar-kabar terbaru, terpercaya dan teraktual di kalangan artis tanah air. Sebelum menonton video ini, yuk bantu Mimin dengan cara like, komen, dan subscribe, dan aktifkan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan kabar-kabar terbaru dari channel ini. Selamat menyaksikan. Angela Gilsya dan Ahmad Megantara menjenguk anak pertama Atta Halilintar dan Aurel Hermansyah. Tak mereka berdua, Atala Naufal juga turut serta menjenguk bayi perempuan berinisial Baby A tersebut. Sebelum menjenguk ke rumah sakit, Angela Gilsya dan Ahmad Megantara menyempatkan diri untuk membeli hadiah istimewa untuk anak sahabatex tersebut. Angela dan Ahmad membeli hadiah di salah satu toko grand terkenal dunia yang berada di salah satu pusat perbelanjaan, karena Atta Halilintar adalah teman dan sahabat yang spesial, maka kita kasih kado yang gak spesial buat anak, kata Verrel Bramastha Sperti. Dikutip dari kanal YouTube sumber Softland, Angela Gilsya memilih barang-barang yang akan dijadikan kado untuk anak pertama Atta Halilintar dan Aurel Hermansyah. Hingga akhir Natsya, Angela membeli sepasang sepatu bayi berwarna emas serta satu set baju bayi. Tak hanya untuk Baby A, Ahmad Megantara dan Angela Gilsya juga memberikan kado untuk sang mama Aurel Hermansyah. Ini kita kasih kado ini aja ya, lucu banget, sepatunya sepasang aja sama bajunya, kata Ahmad Megantara kepada Angela Gilsya. Sekalian sama Aurel, ini kadonya buat Aurel sama Baby A-nya, sambung Angela Gilsya. Seperti dilihat di laman Gucci.com, sepatu yang dibelikan Angela Gilsya dan Ahmad Megantara untuk anak pertama YouTuber kondang itu yakni Baby A, yang merupakan seri Baby Prince Town. Sepasang sepatu tersebut dibanderol seharga $3.020 US, sekitar 45 juta rupiah. Sementara itu harga satu set baju bayi yakni Baby Hookie logo Chop Town Hit Set seharga 200 euro 32 juta rupiah. Adapun sepasang sepatu untuk Aurel yang juga berwarna emas dibanderol dengan harga $380 US, sekitar 53 juta rupiah. Itulah berita yang kelima.